Biyag ti tao. Mga sawa mo kanon ni Guriyo akasinsin mo, James, anak kaw. Ne, kunak man no agbaken da jay nga insan minana. Mga sawa mo kanon. Asa ino ti asawahan na ngay? Katrabahuan na kano ija Manila. Aya, lumakayan na baro. Ng mga sawa pa ilaan. Kaisumat siguro ti tiyempo na apanangasawa. Naladaw siguro ti tiyempo na. Oh, naimbag ano makaputot pa ida jay ka lumakayan a baro. Mabalin pa'y. Sambutan da. Oh, awan lat amukon. Ang asino nga tamit ti asawahan na? Ha? Agraraman mo day jay ang mga sawa. Apay akas la nasakit tinakam mo ang mga sawan di kasinsin mo. Imbis amaragsakan ka kumata makaasawan. Ah, ay ko nga, saan mo ta? Ang biglaan mo't ngamin, ti pa nangasawa na. Hindi pa ilakad nga ron nangasawa, iti ka bumingan na. Sinayang na ti panawan. Eh, manong Guriyo? Nagawit kayo magkaya man. Winisan. Ayun, ni Roda. Nobya. Hello, James. Kumusta? Masayab na tipag. Ipag ko na. Nadamag ko ang kalay sa akin iti mabiit. Winisan. So, ang nagawin kami, ta sikasun mi ti panagkasarme. Dito yun ti pagkasaran mi. Ta adayo ti lugar da Roda. Ah, ay ko wala man ako. Nasayat mo ta. Ta nakalagip ka mo lamang asawa. Huwag matayin saan. Tadyak kaya taglaklakay abaro. Nariga tagmay-may sa. Oh, awan lat amukon dali. Anyat liblib yam lakay. Deja kasinsin ko Last trip lang arudin ti panangasawa na. Bumakit pa lang dya sawahan na. Ha? Katawanan na kanumat. 40 dadwa. Isumot. Bumakit mo tinti kas tatawan kay. Di pa ila job ubing mo ti nasawa na. Apay aya apa kasi kuramday ta. Isungarod matikayat na. Kasano na kaya makaisambot iti anak no kasta? Awan na. Useless ti panangasawa no kasta lang. Napintas to pa di asawaan na nga uray bumakitan na balasang. Ure pintas namin na pintas. O, di mo't makaanak. Di useless. Oh. Kat, amom nga rod aya. Paliiwam no ngay may sambot dati may sa uno duwa nga ana. Awan lat abukon. Awan na dyan kasinsin ko. Saan nagpampanunot? Umadan inti panagpas ngay mo dalay. Dakela inti tiyan mo. Wan nga rod nanang. Marigatan akpayan nga umangas no daduma. Gapot kinadakkel ti tiyan ko. Kan marigatan akamag na. Ala, sana bale. Taypas gay bunton ti apukok balasang ko. At danton anak kiyo ka ni James nga anak ko. Masigog mo't gam dya asawa man niya insan, James. Ay, uwan, manong Guriyo. Umuna api, di mi dayjay. Kas asawa mi mo lang amin, hindi na panatawagin. Iso nga, italangag sigog ni bakit. Ay kat mata insan. At danton anak yaw. Una. Nuda kami, mangrugi kami pala amang bugal iti pamilya mi. Barang makaisambot kami, di oray may sawan no duan nga anak. Aha, awan lat amukon manaw. Bumakitin di asawa. Awan sana makanak dayjay. Ha? Di ka madanagan. Tanusingin di pas ngayon di bakit ka. Ampunom di may isa. Ha? Anya? Guriyo lakay. No kas pangarigan ta di ka maipaayan iti anak. Agbaaw ka di ti panagayat mo kanya. Sumapul ka kadi iti sabay ang babae ang makaipaay iti anak ken ka. Saan man atilay bagbagang bakit? Dinto agbaw ti panagayat ko kin nga. Nauray di ta madani ta na. No saan ta maparamuran ni ta na, aklunan ta. Anya nga rin ngay. Ay, sapay ko mga rod at makaanak pa'y Guriyo. Huwag nga rin ba kay? Kat noon na talaga, ay kay aklunan ta na. Saan ko mga umdas day ta, apanggapuan ti saan ta pagkinawatan. Anay ko, nagsakit na yan ti tiyan ko, James. Ipanda ko ni Diyos hospital. Uwan, bakit? Agturong ka no dito ti pangiluganan making ka. Basit lang nga ano sa bakit? Ay,
Maulawak. Agsip nga ti pa nagkita, James. Ay, sus, patib ka rin ti pa kinakam mo dali. Pangasim, kabalam tayo ta, ha? James. Ala, mabit lang. Mga alak iti pang paypay ko kung ka. James, anak ko. Ay, nangangabit sabat ng dagiti agina. Sapsapulan na ka ti doktor itay. Nakasaritak ti doktor nanang. Ang ngangabit ni Dali. Isma pinagpili da no sino ka no ti Salbarda. No ni Dali, wano ti anak may. Kahit, anya timbagam. Ti anak ko di pinili. Anya. Ay na, kaasimot to'y apok. Nasapa na ulila iti ina. Uwan nga ron nanang. Agam awan maramidan tayo. Talaga siguro nga ijayan ti pagpatinggan ti biyag ti asawa. Kaya tagyam anak. Taimpayan nak pa iti anak. Sabay api musay. Hala, napigsa akpay mo't anak ko. Matulungan ka ang mga wawir iti apukok. Makipaglading ita kiti na pagting dasawam, James. Agyam anak manong kuryo. Ay, nasapa unay ana ulila ti anak mo iti ina. Uwan manong. Agam saan na ba ni? Tadyak baybayan ti anak ko. Napatagunay ti anak ko kanyak. Iso nga pinili nga iso ti maispal. Minsan, Anak ngamin ti kapat ka na kanyak manong kuryo. No para kanyak. Napatpatag nga dayo ti anak ngam ti asawa. Iso nga ureawan asawa. Basta ada anak ko. Jane, anak. Nakagraduar ka niti sekundarya. Ag-enroll ka to niti kolehiyo. Wen tatang, Anya ti kurso nga alaan to nga anak ko. kayat ko ti agbalin a nurse tatang. Ala, ikarigatan ka pagadalan. Basta matuloy mo ti arapahap mo. Wen tatang, kat agyaman nak no pagadalan dak. Una, tadyak kaya't ngagbanag kanto ang nakakaasi anak ko. Ipatpatag ka unay. James, ading ko. Napayagan ang nabalo ka. Balasitang ang anak mo. Apay, awan ka din plano mga asawa. Mga asawa ka pa'y. Tapos anda katulong kami tibiyag. Tsaka sa pulang ti asawa manong. Ada mo ti anak ko akabinadang ko itibiyag. Isulang ti kapatgan itibiyag ko. Ngam kasapulang ba't ti kadwang saan? Saan itag nanayon kat adda iti putir mo ni Jane nga anak mo? Kanayon ko nga ibagay ti anak ko. Nadinak to pang panawan. Kat nagkarimot na di nanto aramidan ti kasta. Kat may sa. An mong ti asawa. Nung di na may paayan iti anak. Ha? Saan kin tininsan? Asinun to nga iti mga iwan kan ka no lumakay ka. No awan anak mo. Iso ada kayo kit di iti asawa. Ti kaasi. Tawan to ti mga iwan kada kayo into nagkapsot kayo. Siyak nga eh. At di anak ko, anam na ang mga iwan to kanya. Oh. Di ka mat na ipayan iti anak insan. Dahil nga rod ka eh. Awan anak yaw. Iso ti bagbagiyo ti bagbagaan nyo. Sana siya. Mangampun kay Kidya iti pagpalinan nyo nga anak yaw insan. Ta siya, nakasigurado akon. Narabian ka man na nag-awid, James. Nag-overtime ka kadimanan, anak ko. Wala na nang. Masapul a dublyak ti aggagat tapno mapaadal ko ti anak ko. Nagastos ngamin ti kurso ngayon nala na. Di mo na ibusor ti bagay, anak ko. Naginana ka mat. Basit sa mo ti inanamon. Kabailak na nang. Gundawayak ti trabaho ta napigsak pa ay. Kentap no mapaadal ko ti anak ko. Mala, sapay la ko mga ronda makaturpos di anak mo. Nakapsutak mga binan. Di kan matulungan nga trabaho. Adon ti marikrik ng itibagig. Umada din sa abot ti hapit ko na nakaw. Makipagladingit kami bayaw, natayan na anti. Uwan nga rod manang rod. Bakit ngaminan? Kan nakapsutan.
Wan nga rod, ngam biglaan mo ti papatay na. Nasurok ang makalawas anak sakit. Inlaylayo naman tayo. Sa bagay, mapantay amin di tabayaw. Nagasat kit din ni auntie ata, nadanon na ti kastatawon na. Uy, ngarad. Ang pulimi nga minti at idog tibiyag na ipang. Iswa pa check at tumawid akmat ka dananang. At idugto mo tibiyag ko. Agluto ka man. Magsapa pang rabyan dahi ta? Pangaldawak pa ilang dahito, manong kuryo. Kasangsangpot ko ngamin. Lay, nagladawon nga. Awan na luto. Iso kapilitan nga agluto akpay itikanak. Awan mo't nga minan dahi di antia para luto yun. Uy nga ron. Baka pa ikawan matikaawan dahi ginanang. Kudak tumod nga mingin ka mga asawa ka manayin. Tapno, ada para luto kan para laba itikawas mo. Tangay isang kaulit mo dito nga ibaga. Ulit-ulitak mo't nga ibaga, manong kuryo. Anaan mo mo't ti asawa, hindi na kamot maipaayan iti anak. Ah, Anak, ti kapatgan iti pamilya kunak manin. amo ka pang pangagan na kinsan. Ngaburay awan anak mi itasawak. Naragsak kami tabay. No siya. Saan nga agbalin ti kasta? Isukat mo kiti di asawa ma. Ah. Mangsapol ka iti ubing. Daytay maipayan na kay ti anak. Ay san, tiyak marami dahil tayo san. Patpatgag unay ta asawak nga uray awan anak mi. Kasi nung nga ro, ti mga iwan kan kain ton kumapsot ka. Mawan anak mo. Awan na. Agbalin kan to anak kakaase, manong kuryo. Guryola ka, kag digusan. Tapno masapat amang lukat iji pwesto. Tane, Sabado ita. Sigurado nga adu taggatang itilako ta pa sa lubong. Siga nga iba kay, nakadigos ka. Nasapa ka nagdigos itay. Ah, sige nga ron. Inakagdigos ay. Tasata manganin, bakay. Roda bakay. Bariam na ito eh. 50 ti bariam. Wala kay, adoy. Ado ti tao bakay. Iso nga agalibtak ka. Tama nga numatakawan tamanay. Ay, huwag nga rod Ang dadag iti agala iti lako adi dabayadan. Gundawayan na ti kinaado ti customer. Huwag nga ron bakay. Dagiti agnamnam ay at tao. Nairigap kong ti pwesto ta bakay. Ado, tinalakwan tayo ta. Basta weekend, ado ti customer ta. Huwag nga rod. Ay naimbag tadaday ti pwesto a pagtataudan ti pagbiagta niya. Huwag nga ron Naibag ta nagatang tayo di daytoy. Naragsakak, taurewan anak ta. Mayat latta, tilinlangin ta. Gapu tagin inayat ta, lakang. Gawit ka, manong kuryo? Ah, ni James. Mapantan, ditan kasarita ti kasinsin mo. Ha? Sigurado apabainan na tamanan daytan. Baybayan ta ano niya kaya nasawan bakit ako mga agsaw-sao. Ay, kastalatan ti ramid yung agasawa, manong kuryo. Manang Roda. Agkuy-kuyog kayo latan, ngam awan mat na ko nga anak yaw. Awan inspirasyon yaw, agbibiyag. Ay. Inspirasyon may titunggal may saan. Kan siyempre, ti Diyos, tigang runang inspirasyon may agbibiyag. Saan man natila pang iturturo nga iti saritanin sa? Angim sa bagay. Ang damat kit di tingwin nyo, di balayo Isuda natin kaslanak yaw. Iso na lang, awan serpina. Ngamin. Awan maitulong dagi di ating wenyaw inton bumakit kan lumakay kayaw. Di da kayo mataripato. Sana kas kanya. Anak, timpang pangrunak, saan nga asawa. Pinag-aadal ko ti anak ko. Kat ita, adan trabaho na. Kat isun timang tultulong kanya. Ay kat, nagasat ka, James. Tada anak mo. Ngamkit de, sanda kang apalan. Maaklon mi no awan anak mi. Tinapatag, agbinbinadang kami nga agasawa. Tatang, saan nakakontento iti sweldok niti Pilipinas? Iso nga abroad. Anya? Daktakkel ngamin nga adayo ti sweldok iti abroad no iti pangipakatak iti inadal ko. Ay kat makamu ka anak ko. Adakan ka dayta. No, niya ti pagragsak ang mga ramidain. Nakasuporta aklat ta anak. Hello, anak. Kumusta kan ngay? Ita ka lang manan ngayon bawag. Wan tatang, tani. Busy aki ti trabaho.
Adwa ka na yun ti pasyente may dito ospital. Ay, kasta ka de. Kaano ka ngagbakasyon nga ay? Ay, jak pa yan mo tatang. Ganwan gayan. Di kayo to kumamakmaklating to nagawid ka. Tandan to kadwa kong agawin. Sino? Di foreigner anobyo, tatang. Nukasta addan nobyom, anak ka. Adan, ngam saan pa nga ito ti panagawid mi? Mabayag pa'y siguro? Kan plano ming daan kasal iti nobyo. Aniya? Di ba't insan mo ti malabasan de ti kalsada lakay? Agpailin samot. Ilugan mo lakay. Uwan, bakit? Insan James! Papanam! Ijay limanong. Ina ko magpa-doktor. Ngamawan mauray ko alugan. Umoy kalumugan na insan! Agpaili kami! Kastaya. Ay, sige man nga rod. Katagya manak. Nala, mangan kalaang bayaw. Di kagbabain. Da kami tagbayad iti kanan tayo dito restaurant. Agya manak tayo librida ka. Apay, anyat sakit mo aya bayaw. Pagkakanat. Masalutak ko nagpa-doktor ta maulawak. Nga mo kasapulan mo Ay na, rumbang kumang at akadwam arumrumwar kan magmagna no kastang agul-ulaw ka bayaw. Huwag nga ron. Nga mawan mo't mayaban na kadwa. Waiter, Narigat nga magpaiso ti awan kadwa na. what are you, man? Sana kaskada kayo. Ano, darit na ti may sa agbinadang kayo. Ah, Bidot ganting bagak iti. Pudno nga da anak ko. Nga madamot iti adayo. Kan manipod na kiasawan. Manmanon nga agbakasyon. Sag paminsan langin nga umawag. Tabi siya kanayon iti trabaho na. Insan, talaga ka di nga ijayin abroad ti pag naitanda? Uy, nisan. Tada balay tayo siya bro. Anyat amom ngay. Amangan no lain na kanto di anak mo di abroad insan. Adayo mapasamak ti kasta insan. Istrikto ti asawa na. Di na kayat nga adda sa balya ka balay na. Huwag mo katulong kat di na kayat. anya. Isu nga ay ayak ti bagik. Agmay-may sa akong. Nagrigat ti awan kat kadwa na. Ala insan, noon na may tulong me, ibagam lang. Agkakaruba tayo lang, mate. Umay ka lang tayo di balay no kaya't mo ti ada kasarsarita na. Uun manong. Talaga kasta ti aramidak. Makikaarubak lata na. Tapno dalat ta makasarsaritak. Sorry no impalpalastog ko idi ti kadat anak ko. Inuy-uyaw kay idi ngawan anak yaw. Ala, di ka nagsangit bayaw. Napalabasan dayta. Mababay nak ngamin. Gapo ka na gijay nga bagbaga. San kaya nga itagnanayaw? Baka din natin anak mo. Panawan ng tulat na tinadakil na. Ta siyempre, bang bukol mo't itibukod na pamilya. Malain san, di mo na ayin ti bagay. Adda kami ang kadwam. No kaya't mo, umay ka nagnag di balay me. Ay, sana nakababain. Ano saklatan ti agmay-may sa manong guryaw. Biyang tita. Siga ka no tente diferensyales. Iso asanta madda ni tanak. Wan nga ron, Tony. Mano natawan nga dintin nata. Umawan pa'y latalakta. Naliday ti pagtagangan no wan anak. Pasensya ka no di ka maipaayan iti anak, Tony. Ngam adapay solusyon na na. Mangampun ta iti bilang tanga anak na. Diyak kaya ti mga taripato iti ubing asal ang naggapukan niya.
Kasano nga ro data? Katjak mat makaanak. Ado ti pamuspusan halis. Please, maawatan na ko mahalis. Sayang ti puli, nujak makaanak. Tony, Magpili ka. Agbabayak, kat sinaan kan. Wano mang puto takisi sa bali a babae. Ngam anak laang ti kasapulakan ko na. Panunutin timbagak, alis. madlaw ano upay ti asawa kanya. Anya taramid. Nakaumay ka man, friend. Kan apay alimlimtag dagita mata. Ada problema, friend. Ay na, friend. Hawit lang nga rod, ha? Kasigurado nga ati dog nga oras ti parang sarita ta. Iso mangisagana ak iti pagsangwantang agsalita, friend. Guray ka, wan? Kat, umanugot ka. Sumapol iti sa bali apututan na. Diyak kayat asina anak ti asawa. Iso nga ikarigatak nga aklunan ti kayat na mapasamak, friend. Alak, friend. Apay nga. May tulad ng aramidan ti kasatsikan ka. Ay ayatag ti asawa, friend. Nakasagana ak nga agsakripisyo para iti pagragsakan na. Ala, manmanumit ti asawa kaskin ka, friend. Sana bali, taanak laang ti kasapulan na. Tanudyak umanugot. Panawan na. Kat agsapulan iti sabali apang isukatan na kanya. Ay na, tsak ti sawa kiti dayta. Ngamtim ako nakit kastol, friend. Kasalitang tupa maminsan di asawa. Parang makonsensya kat masyangkan ka. Siyempre, kasakit aramidin na. Alukuyam, ang mangampon kayo latan iti ubi nga ibilang yung anak yun. Amo kun ti ugali ti asawa, friend. Noan niya timbagana, ison ti aramidan na. Saanan nga agbaliw ti pangadang na. Agyaman ang tamawatan na kalis. Payayatan ka. Ngam kasapulak ti anak. Sapel ako man, takas tangag paiso, Tony. Wen kunak mat. Ipasigurado ken kareta. Ket pasensya kan oramidag ti kastoy ha. Wan, maawatan ka. Ket tapnawan may bagbagam. Sigandag sapul iti babae, ang makaipaay kanyak iti anak. Wan, addaam mo. Padasag akuntakan. Ket planuan taan na imbag ti aramidan ta. Tapno saan ang mabulilyason. Hello, Insan Lenlen. Di mo tagsapsapol ka iti pagtrabaho, ham? Wen manang alis. Anda ka di mo mapangisal kan kanya? Kaya't mo tagkatulong? Wala. Ura niya trabaho manang. Basta nadalo sa trabaho. Kaya't mo dito'y balay? Wala. Idi pa'y nga ipagbagak na alaan nakababaunan yung hindi mo magkayat. Kaya't ko itan, ta medyo busy ak iti trabaho, Lenlen. O sige manang. Kaano nga rin lumaya? Sika, ano kaano ti kayat mo apa ng rugi? Mabalin mat nga inton bigatan no kayat mo. O sige. Umayak nga rin manang alis. Sige nga Rod, orayan ka. Bye. Kat, agluwas ka nga rod inton bigatan, anak ko. Wen nanang. Kala at mat, ti panangayab ni insan mo kun ka. Di mat nakuna na ide, adi na kayat ti maadaan iti katulong. Kaya't namot itan nanang. Nagbaliw siguro ti pangadeng na Ala, agsingsingpet kan agan-anat ka nga rod ije balay da, anak ko. Wen nanang. Urayan yung tuti sweldo ta ipawit ko kada kayo. Ay na anak ko, urnungom kit titiswildom, tapno at damot kwartam. Tano pumanaw kanto ije balay da insan mo, at danto aramatom akwartam. Pag negosyo no iso, Basta mang tada kiti gastusan nyo diti balay nanang. ay nasa anon. Awan paggastusak ditoy. Ado timulak anateng kan prutas. Basta ikararag ta adi kagsaksakit. Tapno awan ti paggastusan anak ko.
Addan ti kasinsin ko ije salas. Sikan ti makisarita kan ko na, Tony. Sige, Alice. Ipasig mo ti bagim kan ko na. Tapno maya si dagtirik na anakan ka. Wen, Alice. O may galinlen. Tayo surok da kita ramidam ni Tibalay. Uwan manong Tony. Ngayon masakbay na. Agmerinda ka ba? Nagluta kita pansit. Oh. Mangala ka ni ti Platong. Wano, yalaan ka. Kaya igauan ka lang len. Ala, saan na manong? Nakababain man. Di ka nagbabain. Iruwang mo ti bagin ti Tibalay. Tabumalay ka mo dito eh. Ta saan akatulong ti pangibilbilangan megan ka? O di ka kamangkan ti pagilami. Agyamanak manong Tony. Lenlen, ingka itod tutualya ni Manong mo at Tony. Aday jaban nyo. Nalipatan na nga inala titualyana. Ha? Alaan, Lenlen. Tauro-urayan na titualyana. Sikan ati mangipan manang. Saan? Tanagapa kami. Ha? Diyak kaya't akasarita ti asawa. Alan, sikan ti mangipan, tarumarak. Diyak kaya't agtalinaag ito'y balay. Tamasursurunak iti panagrup-rupat ti asawa. Manang. Sige, mapanakon. Ala. Kunaklano saan nga agap-apad ama ng alis kan manong Tony. Nasigbot damat ngagpadpada. Nga agap-apad agayang. Alice, friend, sumra ka. Hagyang mo na. Ay, na. Pasensya ka no dito iti agbalin nga istambaya kita, friend. Ha? Ayun ka't masawe. Friend, si Mang Puetan ti kasinsin ko manipod probinsya. Ay, oh, talaga? Ken? Pinanawak ida iti asawa kay Jabalay. Ay, no, aging kita. Diyak pa'y lama-imagine na panunutan no apay nga aramitan nyo tikasta. Ikay ka di makonsensya, friend. Mairaman pa'y di kasinsin mo. Kasinsin mo pa'y matngarol amis mo. Makonsensya. Nga mawan ti maaramida. Mas rumingbaw ti panagayat ko iti asawa. Hay, tiyak amo ken ka, Alice. Imbakak met ken ka ideya panunuta marimbag ti may papaniti dayta. Sakpay nga ang desisyon ka. Pinanunod ko, friend. Makaamuditan noan niya ti sumaruno ang mapasama. Manang Alice! Manong Tony! Mangantayon! No, sina, nakamukay ti biyag mo. Apa yan, Manang? Awanan ba inday tang asawa? Nauma akong kenkwana. Rumuwarak man langan. Papanamanan! Mangantayo kumapay ah. Mangan kayon. Awan ganas ko amangan. Ha? Ala, magandang Lenlen. Di mo nikas kaso ni Manang mga alis. Sige, Manong. Manong Tony, agin inom ka manan iti arak. Nakaado ka manan iti ininom ah. Agto ka ba, Lenlen? Tado ti kahit kung nga i-open ken ka. Anya day ta, Manong? Amo mading ko. Saan kami na nalagsakit itong galmay sa iti kasinsin mo? Kanayon lang ti po nagapami. Kas makita man. Kanayon nga wan iti balay. Papapanan na nga ta. Mapapan siguro itayan ti lalaki na. Ha? Lalaki? Wen. Dakal ti atap ko. Gagda lalaki ti kasinsin mo. Iso kanayon na ruman. Anya? Alda taramitak Lenlen. Kahit ko na sinahan ni Alice. Ken oray iso. Kahit na ko na sinahan. Ala, pagsaritaan nyo ang nasaya at dayta, Manong. Saan kumaasi na adagos ti ibang bagayo? Agsat kang kiti, Lenlen. Eh, sana nga gininom iti arak, Manong. Pasit lang. Oray may salabaso. Please. Di na ko mapahayan. Alan.
Kwa, Please, Lenlen. May sinabote. sige basit lang Manong. Well, promise. Anya sila to yan ko. Manong Tony. Malakip ko tinapasama kiti Rabi. Bumangon ako na. Lenlen. Makaringgang kaman, Lenlen. Napartik kay Terabi. Sorry Diyak nalapdan tirik na kay Terabi. Ada napasama kiti nagbagatan ta. Apa yan naramid taktikas chay Manong. Rumwara kung dito si Ledyo. Ang mga nusumangpot ni Manang Alice. Saan nga gakit ay dyan? Iso di ka matanakan. Apa yan napasamak tikas to'y Manong Tony. Di ka matanakan. Tanog bunga tinapasama kiti nagbagatan ta. Takdirak. Di ka paypayan. Oh, Ampay, di ka ba agawin, Alice? Hoy, kasarsarita ka. Nagsasangit ka matlatay. Apay nga, Ming, ang palubos mo tika si Jai, nga aramidin kasawa. Sagit na, agsangit-sangit ka. Nagsakit di barokong ko, friend. Nagsakit. Ay, nako. Takamukin ka. Makapay mo nga, Ming, ang tulok mo ti plano kasawa. Apay. Ay, atak ti asawa. Ay. Iso anak kasagana ang nagsakripisyo. Kaya't ko ngagbalin na naragsak ti asawa. Kaya't ko amadaan iti anak ti asawa. Manang Alice, agawid ak kumapay. Ni, awan pailat makabulan mo dito'y balay. Nga magawid kan? Agsubli ak tumatlaang Manang. Inaklailiwan ni Nanang. Kailiw ko ngamin una yan. Kalaat sa ti panagawid mo, Lenlen. Lenlen, kasarsarita ka. Kalaat ti panagawid mo ko na. Kailiw ko ngamin ni Nanang, Manang. Kaano nga rod nga agsublikan? Inton maminsan matlaabikat. Itulog ka na agawid, Lenlen. Ay, saan Manong? Amangan anya timakon na ni Manang Alice. Awan bibiyang ni Alice kanyak, Lenlen. Iso di ka matanakan. Basta kuyugan ka agawid. Itulog ka. Makumikom ka din ni Alice, baraw. Saan yung ba't akadwa nga imay? Well, di. Busy di trabaho na. Kinuyog ko ni Lenlen. Agkuyog kami matlang agsubli di balay. Ay katuan na. Mas daawak mat ngamin, tanagawid mat adagos. Mailiw sa. Well, nga ron, ti. Kailiw na kayo ano. Maikawa siguro. Tay talaang manon ang maisina kanyak ti anak ko. Manong Tony, di na kun urayan ta maodiak. Sumaruno ak to na agsubli di balayo. Anya? Namnamaan ni manang mga alis ti pa nagsubli madago si Jibalay. Basta maodiak. Iso nga umunakan nga agawid. Kano ka nga agsubli ijay balay da insan mo, anak ko? Diyak agsubli jayan Nanang. Anya? Apay ngay. Basta man jakon. Sumapulak lang iti sa bali a pagtrabahwak dito lugar tayo. Adda ka di kinaguram. Wano di mo nagustuhan ijay balay da. Awan, Nanang. Basta nauma ako ni Jay. Alang aron. Sikati makaam mo, anak ko. Makabulanan manipod ti manaw ni Lenlen dito balay.
Ngam aging gaita, saanan ang nagsuli. Awaga ma. Kumusta? Nanyan ti kasasad na. Kanayon ko ateksan, ngam di nakrep-replyan. Pati awag ko, di nasungsungbatan. Imuran san di kasinsing mo. Papitin na pasama kalis. Ibagam tagpay so kanyak, Tony. Inayat mo ni Lenlen, wano saan. Anya ka din dayta nga ibag-ibaga. Awan rik natin kwa na. Amangan no natin nagmatantirik ng kankwana, Tony. Dinto mapasamak dayta. Kan may isa. Gapoy ta harap. Isuan iturad ko na rami ti kasday. Tony, Sapay ko mga rat. Tagpo nga tinapasama kiti nagboytan mi alis. Tapno tanto anak tan. Kat sapay ko ma. Tamay bilang mong tumat. Kaspud no anak ta anak ko. Alis. No kasta, awanin damag yung itinsan mo, Alice. awan, tadi na matsungbatan di ang ko kankwana, friend. Ala, amangan mo't no kimuran di kasinsin mo. Wrong move sa nga min tinarami di asawa. Ala, kumusta ang tamangan mo't no nagbungan kinapasama kiti nagbaytanday tasawa. Friend, Anyat marik nam no pod no ti atap ko. Naragsak ka di? diya ka mo, friend. Kasla maragsakan ang amalidayan. Ay, diya ka mo. Diyak mailadawan ti marikrik na. Ay, sa bagay, mawatan ka, friend. Orasin mo siguro nga asawa, tagsaad, itibiyang mo, talaga, amariribukan. Nang runakit na iraman, di inosente kasinsin mo. Makonsensya ka. Nga madalitan. Nalpasan ti amin. Iso atakderan min nga agasawa da ito eh. Apay ngaglaladot ka, Lenlen. Idi pa'y lang na minsan akalma nakasta ka, anak ko. Awan gaganay gayam. Adda ka dirikrik na, Anyat sangitam ay, Lenlen. Nakabasulak nanan. Basol nga. Anyat kaya't mo asawan. Nakabasulak iti kasinsin ko. Kaniti na marsuwa nanan. Apay nga min aya. Anyat ibagbagam anag basulam. Masikugak. Anya? Masikog? Sino tinakasikugkan ka? Ni Manong Tony, nanang. Anya? Apay anaaramid mo ti kasta anak ko. Amumat nga asawa ti kasinsin mo ni Tony. Ngam apay anak relasyon ka kan kuana. Sana ka nakirelasyon kun kuan na nanang. Gapu iti arak, iso anaylawan kami. Anya? Agbabawi ak no ape ang nagpartakak. Anya taramitag nanang. Nagbunga ti panakailawan may ti asawa ti kasinsin ko. Kat kasano karutay tangay. Anya laangan ti makuna ni Alice numaamuan na dayta. Diya ka mo ti aramitat nanang. Mabutangak. Di ko maibagbagak ni Manang Alice sa masikugak ha. Isuda nga agasawa. Diyak kaya ta mamanda. Diyak kaya ta mariribok na nga agasawa ka po kanyak. Anak ko. Ilimad tayo ti panagsikog ko nanang. Iso adiyo ko maibagbagak na Manang Alice ti amin. Anak ko, imposible ti bagbagam. Awan ti palimod adi maibutaktak, anak ko. Maamuan tulat ta ni Alice anak si Kuka. Nga uray kasano ti panangilimod mo. Sana balin Basta di na maamuan ti ama ti sikog ko nanang. Anak ko, Diyak namin pulos ni namnama ti kastya na pasama kanyak. Mabainak kada kayo. Kagurak ti bagik no api anaramit ko ti kastya. ala, di mo kuraan ti bagim, anak ko.
At daditan, awanan ti maaramidam, no di ti mangaklon iti amin. Aywanam ti sikog mo, tapno na salun atto nga ipas ngay mo. Apay nang surutan dati kasinsin mo yung lugar na. Inta kong staan. Amon tanaan yan ti kasasaad na. Panagkunak, nasaysaya at no si kalaangan ti mapan, taamangan numabain, kan mabutang ti kasinsin ko kanya. Ha? Pakaamuan na kadagos no anya ti damag, Tony. Saan nga ta nasasaya? No kadwa ka alis? Ibaga talat nga amumon dinapasama kala kami. Anya? Ay, sige nga ron. Duwata amapan, Tony. Naimbag nga oras yung auntie. Umay kami man. Da kayo ba't gayam, alis balasang ko. Ala, sumrak kayo. Agyaman kami, auntie. Yaman kami unti. Adda ka din ni Lenlen, auntie. Adda iti salad na. Awan ngamin gaganay gayat na. Isu nga ang pupupuklatan iti salad na. Anya? Mabiit laeng taya ba balasang ko. Agsarsarita kayo, tagluto ak iti pagsasangwan tayo. Manang Alice, jakon kaya tagsubli iti balayo. Saan ka mabali na pilitan? No talaga adi mo kaya tagsubli kada kami, Lenlen. Adda kang runaan arason. No apay nga imay kami. Umunay ta amin. Kaya't ko dagkit daw iti pamakawan kan ka, Lenlen. Kapit napasama kiti nagbagtan ta. Di ka mo talaga. Tamon ni manang mga alis tinapasama. Wan Lenlen. Napakawan kon ti asawa. Inlaw-lawag na ti amin kanya. Nakainom kayo kano? Isa na pasamak ti kasjay. Pakawanan ng manang. Jak ni namnama ti kasya na pasamak. Kontra iti panunot kan riknak ti kasya na pasamak. Ala, di mon pa kariribukan dahi na. Awatin tayon ti amin. At daditan. Kat, kumusta ka itan? Dahil tangarod ti parikot manang. Jak ko may baga na ito eh. Kunak nga ilimad ko kada kayo. Ngam, tangay among matkaya man. Masapo lang ay bagak. Ngamin, masikugak. Anya? Di ka madanagan. No nagbunga ti panakailawan nyo, ipaay ni Tony ti responsibilidad na iti anak na. Wen, Lenlen. Pakawanan na kumamay. Tanaramit ko ti kasjekan ka. Jaking gagara ti amin. Imlupay kasta. Makasagana ka mangipahay iti responsibilidad ko kas ama ti anak ko. Ala, Boston, di ka nagsangit lang. At daditan, iso nga awatin tayon ti amin. Ang yaman nak tamawatan nak manang. Kunaklano kagura nak. Uray-guraan ka, saan matla may sublin ti napalabas. Iso nga awatin tayon dayta. Ang yaman nak manang. Sige nga ron, saan kami ngagbayag? Tadapay trabaho mi. Mangibati kami iti busbus sa makwarta. Agpa-check up ka. Kan gumatang ka iti vitamins mo. Tapno na salon at kayo iti sikog mo. Agsubli kami tumanan, Lenlen. Kat, anyat marik na bita, tanay bagamon ti agpaiso ijay kasinsin mo, anak ko. Medyo nabang-aran tiriknak nanang. Kaslan na parutan iti siit ti barukong ko. Ngam, nalidayak latta. Ngamin, nagsikuga kabalasang. Ay ayak ti bagik. Kastamat ng tipas ngay kuntong anak
ko. Diyan ngamin pulos inarapaap ti kastoy. Naragsa ka pamilya tinarapaap ko abuklan. Nga mapay ang kastoy tinagbanagak nanan. Ala, awatan tayo ti kasta nagpanaga manak ko. Agkararag ka, kat dawatom ti panarabay ni Apo Diyos kan ka. Naayat unay ti Diyos, anak ko. Saan nakabaybayan, panubok laeng ay taken ka. Isu nga agpatibkar ka. Kat ikarik at ikabaybayan, anak ko. At daak laeng ditoy amang bayabay kan ka. Babaan ti tulong ti Diyos, anamarso. Kabagis, nagkapunsabi dito balayo da alis. Wan kabagis. Sa tida pa may di balay. Oo, na yun dahi yung anak ko. Agdardaras da siguro, kabagis. Ay, wing kaya kabagis. Kung namasikog ni Linlin akalaka. Asino nga tinakasikog kan kwala? At dayan nubyo la. Awan makikita ako kuyugan na nubyo la. Asino tinubyo ni Linlin ko na? Ay, binilinak ni Alice ajak kano ibagbagakan ka ti may papan iti daytoy. Ngam kabsat ka. Isu arumbang la amaamam daytoy. Jak kayat tagilimad kan ka kabagis. Ha? Anyat kahit mo asawan? Dungag ka kabagis. Ibagakan ka tinapasabak. Gano asino ti ama ti sikog ti kaanakam. Alis bakit? Inak ituludan ni Linlin itabas to na. Sumurot ak, Tony. Di mo tada trabaho? Basta sumurot na. Aglangan akpay lang iti trabaho. Sa baling aminan ti madlaw ko kan ka. Ha? Di na ko nawisan amang sarungkar kinilinlen. Kayat ka di asawan day na. Ama development tirik nam kankwana. Malanggatag kalaunay alis. Dahil sikog na lang ti makagapo. No apay ang mapahanag ijay. Basta sumurot na. Saan amabalin asikala ang timang sarsarungkar kinilinlen. Umadanin ti panagpas ngay mo, Lenlen. Dakkelan ti tiyan mo. Uwan manang. Lalok magsiguro nga ubing tipas ngay mo Linlin. Di ka unay mangan itinasamit. Tapno saan alumukmag ti sikog mo. Tapno saan ka amarigatan nga agana. Uwan manang. Oh, at ti kwarta, Lenlen. Busbusang bayat ti kaawan mi. Ado una yung tinaitadyo kanya ka kwarta manang. Alakit din. Tapno magatang mo amin na kayat mo akanan. Kat inton umay alawas, umay kami manan. Takadwaan da kanto amapan iti ospital inton agpasngay kan. Uri saan kayo nga umay manang. Mataktak kayo laang. Adamat ni nanang akadwak. Basta umay kaminto, sakbay ti panagpasngay mo. Nasayaan, tadi mauas kayo dito balay alis. Kanayon kayo umapan di balay daan tem. Ngamti kayo pa'y makadawas dito balay. Pasensya kayon, tani busy kami ngamin. Kanayon kami ngagdardaras, tatang. At nasa uni ka bagis ko kanya. May papan iti sikog di kasinsin mo. Pudno aya, aputot ti asawam di sikog na. Unay mat ka ni auntie. Kunak mat adi na ibagbaga iti sabali ti may papan iti dayta. Kabsat nak ni anteng. Isu nga awan ilibad na kanya. Pudno aya, ti imbaga na anak. Wan, tatang. Awanan ba yung garod ti asawam ano kasta Alex? Tangiwat yung tatang. Amangan namangag na kayo ti asawa. Uri mangagda, kapag lumag awanan ba yung? Anda ka nga asawa na, ngam tinutupan na di kasinsin mo. Di yu am mo tinapasamak. Iso adi kay sumanaong. Kamuk ti napasamak, tana istorya na antim kanya. Nabartat da ka no. Ngam saan nga umdas arason da ita. Talaga kitingag da pa nagkustulay ti kasinsin mo ha. Iso nga impampamuspusan na kaamin. Sige, mapan kami tani. At dapay lakad mi. Oh. Oh,
At iti kwartayo. Mapan kami, tatang. Lalaki timpas kay mo Lenlen. Uwan nga, Rod. Karopropam ti ubing, Tony. Wanalis. Ay na. Anton anak ko. Yes! Lenlen, thank you, ha? Kahit kasuan, thank you. Ngamin, di mo pinaybayaan ta si Kugmo. Ala, agawa am ti agpapigsa, Lenlen. Tapno makaruwar kayo dito ospital. Nakitulodan iti daya pa rin ni Balong Alis. Dua tama pan. Talaan tan ti anak mo. Anya? Di ta ko mabiglaan ni Lenlen. Ang mga saan mo manugot. Jak ngaminan kayat aramita. Ti kanayon nga ipapan mo ija balay na. Jak amun no talaga at ti anak mo ti gaggagaraong ijay wanoan niya. Alis, sikat ti asawak. Sikat ti ay-ayat. Basta, kasaritatan ni Lenlen. Lenlen, da ito isingasing mikan ka. Kat para iti pagsayaatan. Kan pagsayaatan ti anak mo. Pagsayaatan ko na, tapno nawaya ka manan. Kat pagsayaatan mo ti anak mo, tama ipaay amin akasapulan na. Di ka maawatan, Manang. No kayat mo, alaan min ti anak mo. Tada kamin ti mang padakkan. Anya, Wan Lenlen. Ipay mi amin ang kasampulan na. Pagkadalin mi, kan ipatig mi. Saan mi abay-bayaan? sana. Diyak kaya't namaya tayo ti anak ko kanyak, Manang. Taanyat kayat mo. Agtalinaad kan ka ti ubing. Kat kanayon mat asarong karan ti asawak dito eh. Kasta ka di. Anya lang ti sawan dagiti tao. Numaamuan daan ni Tony ti ama ti anak mo. Si kamot lang ti maibabain. Iso nga umanugot kan. Alaan min ti anak mo. Total, dakkel mat lang ti karbangan ni Tony iti ubing. Taputot na deta. Saan laasi ka ti aking anak ni baby? Lading itag Manang Alice. Ngam, diyak umanugot. Diyak itag ti anak ko kada kayo. Kung naktumot nga minggan ka, at di mo biglaan. Anya ngay, saan lakit nga rudan nga imanugot? Napatag ti ubing kan kwan. Iso adi na kayat amaya dayo iti sidong na. Inayayo tapay ko mga min. Di ta ko mapinigla. Basol mo dahi ito, Alice. Ala, bayam. Tamang panunutak iti sa bali a pamuspusan. Tapno maala ti ubing iti sidong ta. Wen, Alice. Aramidan ta ti amin nakabaylan ta. Ang mga ayaw kinilenlen. Hello, Lenlen. Kumusta kayo ni iti anak mo? Nasaya at Manang? Kaya't mo tagtrabaho iti abroad, Lenlen? Uwan kumaan, ngam awan mo't kwarta ka busbusak, Manang. Kan awan mga awin iti anak ko. Tapos aray ang sakit mo't ni Nana. Di mo pa kadanagan dagita. Tada kami iti asawak ti makam mo. Tulungan da ka nga gabrod. Da kami ti gastos. Kan no maitalak mo ti anak mo kada kami, da kami ti mga awir. Di ka madanagan, ta saan mi abay-bayan ti anak mo. Masapol ngagtrabaho ka, tapno makaurnong ka iti pag-iskwelan to ti anak mo. Manang, Panunutam ana imbag ti singasing ko, Lenlen. Nabibiit ti panagurnong mo iti kwarta, no ijay abroad ti pagtrabahuam, Lenlen. Kat umanugot ka, anak ko. Kaya't mo ti agabroad. uwan Nanang. Kat sa bagay, sigurado asan da baybay ti apo ko. Tanapatag ti ubing kadakwada. Nang runakin ni Tony. Kat rogyam ka din ti mangilakad iti papeles mo. Uwan Nanang. Iso amapan kami ijay syudad intun bigat. Kadwak ti anak ko.
Taisuda pa'y lakan ti mga awir kan ni Balong. Ay, katun anak ko. Ay, nakarumat nga min manan ti sakit ti sikat ko. Agkin arumat ti sakit na. Bayan nyo, tanod da kwartak. Ingkay ti ipacheck up dayta. Umutang tayo pa'y lang iti pagpacheck up yun, nanang. Wento, anak ko. Saan pa'y laday ta ti panunutom? Takabaelak pa'y mat nga ibturan ti sakit na. Nagwapo talaga to, anak ko. Hindi ka unay agak nga agak. Taamangan mo makariing. Alice, pagyaman ka. Ngamin, inawat mo anak ko. Gapuday tay tinalaos sa panagayat ko kan ka, Tony. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Nakasagana ak ngagsakripisyo para iti pagragsakam. Pagyaman ka, Alice. Kat, anyat imbagang tinilinlen. Imbagak abayat ti panangipagna iti papeles na para abroad. Ibati na ti anak na dito eh. Tadat at mga iwan. Oh, kamaut dyanan na. Naalat amat laingin ni baby. At da nagtawid iti sanikwa ang mapanawan tanto. Wan, kat ipasiguradok asaanan amaya dayo ti anak mo kan ka, Tony. Pagabrudak nilenlen, tapno maya dayo iti anak na. Alice, agreeing ka. Nagsakit ulo ko. Alice, Apay, nagsakit ti ulo ko. Diyak kawalan mo. hindi ka naman pwede na sakit ti ulong. Kung magpa-check up ka, nang di mawit kaya. Mawala, Alice. Tulungan na ako. Apay ngay, agpiwis ka matan, Tony. Aglingat kay tinalamiis. Itaray ka na ang ni ospital. Apay, andyan napasama ka sa asawa manakaw. Naku, matos ti asawag tatang. At takanupimtok nga urat iti ulo na. Alas! Asos! Kasanditan nga eh. Umay kayo pa'y dito'y syudad tatang. Kasapulan kayo itagon daway. Sige, umayak anak ko. Natayin ti asawag tatang. Huwag na ron anak ko. Biglaan mo ipapatay na. Di na nalasatan tinapagtagna na. Awanan, ti patpatgakunay nga asawag tatang. Manang Alice, makipagladingit kami. Kadwak ni nanang. Agyaman ako na nilanlen. Itatanay tapon ang ti asawa. Agsarita ta itinasayahat lanlen ating ko. Ngamsak pa'y ti amin. Kaya't ko pa'y tagid daw iti pamakawan kan ka. Inarakop nakbatan. Manang Alice. Pakawanan na kading ko. Dakal tinagbasulan mi iti asawa kan ka. Diyak amo no mapakawan na iti dayto eh. Nga masapol ang amam. Anyat kayat mo asawan, manang. Dungag ka. Ta istorya ak ti amin lannen. Masapol nga ibagak ti amin kan ka. Ngamin, diyak kabailanan ti konsensya kading ko. Isu asapay ko mata mapakawan na. Diyak laing pagarupakas tagayam ti plano yung kanyang agasawa, manang Alice. Wanlan din. Diyak maipaayan iti anak ti asawa. Isu asori manan ating ko. Agragot ni Tony ang maadaan iti anak. Kat gapo iti nalaos ang panagayat ko kan ko na. Impalubos kong aramidan na ti kasjay. Ngam na amiris ko abidot day jay adin ko. Pakawanan na kami kumaiti day di asawa. Nalpasan ti amin, manang. Sana na may supliti na palabas. Isu nga, aklo ng tayon ti amin.
Mapakawan kayo, manang alis. Agyaman aklan ni. Kanuan kaya. At da nagsaritaan mi iti asawa ka para iti anak mo. At da itad ko atawid na kada kami. Kan mang tadak iti kwarta. Tapno at da pangrugyang nga agnegosyo. Di mon patuluyan ti agabroad. Tapno saan mo ang mapanawan ti anak mo. Si kamat lang ang timang padakkel kan kuan, Lenen. Agyaman ak narod no kasta manang. Kat no kayat mo, tulungan ka amang ibangon iti negosyo. Alaman nga ron manang. Jak ngamin kabaalan day tano si siya. Kasapulak ti tulong mo. Wen, aramidag ti amin nakabailak amang tulong kan ka ading ko. Kas pang sulnit ko iti nagbasulan mi iti day di asawa kan ka. Kat aginggat kabailak, tumulong nga kada kayo. Sabali pa iti itad ko para iti anak mo. Kan ti pagpuunam nga agnegosyo. Agyaman ako nay manang alis. Biyang ti tao. Pagawid tayo di lugar ni Hani. Tayam amo kay ti kakaisunang anak ko. Sige, honey. Kayak ko. Kat, kasano ti anak ko? Ikuyog ta ka di? Una, tapno kita damat iti anak ko. Anak, isunin na naman Janet. Tiagbalik na maikadwa nga inan. Hani, isuti bagbagakan ka nga anak ko. Ni Nathan. Agmanuak, nana. Kasyan na ka ti Diyos, Barok. Isumat ti anak ko. Ni Meryl. Nice meeting you, Meryl. Kastamat kan ka, Nathan. Manong ko na iti anak ko, Mirel. Ta inauna iti makatawan nga iti sika. Kasta ka di? Ala na na, ikagida sa rin. Nabisinan kami ang nagbiyahe. Anak, plano mi ti agkalay sa akin ni Nana Janet. Okay, kadikan ka, anak. Tatang, numay pa man iti pakaragsakan niyo, nga ramidan. Suportado akada kayo. Agyaman ang karot, anak ko. Nakalpasa ko niti panagadal ko. Tilangan pa nag-board exam ko ti sumarunong aramidan. Iso ti bagi yung ti panunutan niyo. Agyaman anak, tamawatan na anak ko. Nalagsak ka ka di iti kadam ti lugar mi, Hani. Juan Miller, maawat nak ti anak mo. Kas may kadwa nga ina. Nasigpat ti anak ko. Mawatan na kday jay. Naimbaglakit din, tagpadadaan na singpot iti anak ko, Miller. Huwag nga ron. Iswa nalaing ti Diyos. Ngamin, amo na nga katunusan dagiti anak ta. Iswa data ti pinagtumpong na. Kablawan kayo tinaragsak pa nagkalay sayo, tatang, nanang. Naragsa ka pa nagkasaryo, nanang, tatang. Agyapan kami anak ko. Agyaman na, Meryl, anak ko. Nathan Barok, man nakaawat kayo nga anak mi. Saan kayo ang nagbalin alapad iti panaginayat mi iti amayo? Nanang, hindi pa ilangan na awat ko ni tatang. Amoy dayta saan ka di? Ura siya, awan problema kanya. Tanong niya ti pakaragsakan ti ama, suportado Saan ka di, tatang? Oh, thank you, anak ko. Talaga nakasingsingpet ka. Patpatgan ka unay, anak ko. Ipatpatag ka mat, tatang. Ikarimi iti inayo. Adin tumapunas ti pagmatag mi kada kayong anak mi. Da kayo lata ti kapatgan iti biyag mi. Saan ka di, Hani? Wan, pudno timbaga ti amayo. Ay, tatang, ningarod na lang ti arako po niya. Da kayo ti rumbong nga ginarakop. Wala niya. Oh my God, patpatgan nga asawa. At apay nabati nga urnong tahani. Pagrugyan taray jay. Aday bagbagati kabsat ko apakanan ni Sentro.
Bakante ka, no? Kat no kayat mo, datanti mga bang iti dayjay. Kat bayat ano pa kanan, tamok matasan la asyak tinalaing agluto. Uray si Camiller. Naibimas pa iti luto ka, ngam si ka. Alawan. Si Kaman Tibidan. Ang apay anabakan tiyan day di apakanan. Amangan mat no awan ti customer amangan ijay. Iso apim manaw ti sigod nga agab-abang ijay. Saan? Ado ka no ti mapanmangan ijay. Iso na lang tanagsakit ti sigod nga agab-abang. Kapampanaw na lay di namin sa nakalman. Ha? Kasta ka di? Ni timing nga ron ano kasta? Una, saan ka no pa nang inati abang? Iso amayat. Dumaala taday di apakanan. Talaga apara ka data. Kumusta ti panagripason para iti board exam mo, anak ko? Medyo narigat. Angan patsyak akabalak day jay tatang. Wan, ano sa? Tapno makapasa ka. Kaya't maipakat mo lang ti inadal mo. Ken buyo gamit ti kararag. Tapno niya po Diyos, ti mangtad ken ka iti sirib ken laing. Uwan tatang. Talaga tsak agliway nga agkararag iti Diyos. Sayang mati inadal ko. No jak maipasa di board exam. Nariknak, no kasano ti rigat yun ang pahadal kanya, tatang. Di kung panunutan day ta. Di pa nag-examin mo, di panunutan. Pagrebengak, di magpahadal kan ka. Taanak kakat nga ron. Nanang, nakastruk ko niti trabaho. Ha? Talaga anak ko? Ay na, nagsayaatan. Ay, makatulong akmatan kada kayo, nanang. Tatang, good news! Adan trabaho ka. Ay, wow! Congratulations, anak ko! Agyaman nak tatang. Maipakat kung tinadal ko. Inakagtrabahon, tatang. Sige, aganat ka, Merel. Sumaruno kami tumat kanina nang mo arumar no madamdam, ah. Ang kuyog tan, Merel. Rumarak mo tan. Ay, nasasayaat pa eh. Ala, itulod mo pa yung umunan ni Merel, Nathan. Sa kan tumapan ang trabaho, wine. Uwan tatang. Talaga ka sa tiraramid eh. Ala, inta agura yan iti tricycle a pagluganan ta, Merel. Tatang, inkamin. Mapan kamin, tatang. Sige, aganad kayo. God bless you, anak ko. Rabin, ngamawan pa ila dagiti anak ta. Itaman la narabyan ta. Wan nga ron. Malagip ko gayam. Di mo't agpada ti day of the giti anak ta. Anyang aldaw itaya. Sabado. Huwag nga paiso. Awan mo trabaho da ita. Tagpada da iti aldaw aristi. Ay, nalipata ka ti aldawon. Napanan nga yung dagiti anak ta. Apay nga awan da palahay. Panagkunap. Nasaysaya na ipudnutan ti aming kadananang kantatang, Merel. Anya, nga, saan na pa ang nakasagana, Nathan? Mabuti nga. Awan ti rumbang apagbut ngam. Tanasing pat dagiti dadakkel ta. Nga, ti sa Luzon. Paborda nga ta iti ipudnuta kadakwada. Awan amok nga mali, wanulapad iti relasyon ta. Tasaan tamot nga kabagyan. Iso apat jet, apaborda na nang mukang tatang ko. Kaya sigurado ang maragsakan ta, no ipudnutan ti amin. Anya di ko na yung nga ipudno yo, Merel. Nathan? Tatang, adan nagkinaawatan mi ka ni Merel. Anya? Anya? Agin inayat kami ka ni Nathan, nanang. Tatang. Andan na pasama kiti nagpautan mi. Tatang, Di wag pampanunot. Kasla kay agkabsat. Kasta kay tinararamid niyo. tatang, dakas ka din no nagkinaawatan kami ka ni Merel. Dagas para ka na kami itinayo. Di kay ka di marugit. Ang asawa kami ni Tina Merel. So ita,
Agasawa kayo mo iti anak ko. Jak kayat ter aramiden nyo. Di kay laagbain iti kasta nga aramidyo. Agsina kayo. Nanang, kasano Basta agsina kayo. Pumanaw tan dito'y nuday tate kasapulan. Tapno mayadayo ka laang kininitan. Di kay pumanaw, Janet. Kasano akmutan ngay no pumanaw kan. Sige, tatang. Nanang, siyak lang ang ti pumanaw. Nathan, panawan na ka din. Sorry ha. Ngamjak mat kami ninamnama ay may parit gayang ti relasyon ta. Isong nga umadayoak. Tapno awanan ti riribok. Ang sapulak iti trabaho, iti adayo a lugar. Nathan, kasano ako no panawan na matan. Kaya't ko ti makalipat. Isa mapanak iti sa bali a lugar. Tayo ti pagtrabaho ak nanang. Tata, Saanan ang masapul nga umadayo ka. At ang trabahong dito yan ako. Unmat nga min, Mirel. Pimanawan ni Nathan. Sa ita, pumanaw ka mahit. aging ka nga daak iti dayto abalay. Sana ka makalipat. Gapu iti sa mamarikrik nak. Iso kayat ko ti umadayo. Tasapulog tigasat ko iti sa bali a lugar. Kumusta nga tandag iti anak ta, lakay? Manipod pimanaw da. Saan dan anagaw-awid apulos? Wala nga ron. Kailiw ko ti anak ko. Kailiw kumatan jay anak ko. Sigun ka ni Nathan. Makumihom ka no iti trabaho na iti lugar. Anapanan na. Agpada da iti anak ko. Kastamat latimbaga na kanya, idi mo. Busy ka no iti trabaho na. Naibaglakit din ta nakailiw-liwag matlang na iti anak ta. Wan nga rod. Kat sapay kumata maawatan data dagiti anak ta. Saan ko mga agsaksakit tinakam da kadata, lakay. Hello, anak ko. Hello, nanang. Agawid akin doon may alawas. Ay kat nasaya at launay, anak ko. Sige, urayin mi ti panagawid mo, anak. Sige nga rin, nanang. Tada para midag. Bye. Bye, anak ko. Anya, masikog ka ko ng Beryl. Uwan, nanang. Pakawanandak ko, ma. Nailaw anak iti lugar ang nagkapwak. Oh, asino ti ama ti sikog mo? Ko, indarayan na kun. Pimanaw apaman an amwan na masikugak. Anya, unay kamatan anak ko. Nagtalakakan ka. Ti amok, nanakam kan nalaing ka. Ngam apaya kasta tinapasamakan ka. Apaya nagpaluko ka. Pakawanandak ko, ma. Ikarit, bumawi akto apaman na makapagpasngayak. Ala, husto day ta na panagsagsagit mo. Aklo na mong tigas at anak mo. Ang tama-tamang tulong kun ko na. Uray awan amat isikog na. At data amang ipatag iti apo ko ta. Madilang amin tinakam ko. Nalaing ti anak ko. Nanakam abanasang. Ngumno apay ang nagpanuko. Apay asaan ang nagpampanunod. At dapay gundaway na amang ilintag iti nagbindutan na. Ubing pa'y ni Mirel. Iswa di taam mo ti mapasamak iti masungad nga laldaw bakit. Wan madkit ni. Gamsayang. Tadi naman lamay kasarte anak ko. Agpas nga'y abalasang ni Beryl. Ay,
Ay, nagtaer ito yung apo ko ta, Janet. Wan nga wan. Maladaga pa'y lang. Lumadlawon anataer. Nathan, ti impanagan ko iti anak ko, nanang. Tatang, Nathan? Nagaduanagan. Apay Nathan pa'y lang. Uwan mat nga, Merel. Ang mga no'y baga nagiti tao, apo, tot nginitan ti anak mo. Takas lain junior mo. basta kasta ti kayat ko. Naipanagan kong dayta iti anak ko. Hello, Tatang. Agawid ako ni Timabiit. Anya, ay nasaya to kasta. Agbakasyon ka? Nagikata ko ni ti trabaho ko dito eh. Isungag subliak iti sigod at trabaho ko dito lugar tayo, Tatang. Anya, ala, adakan ka na ita. Aywan, adamat ni Merel dito'y naganakan. Intarayar ka nung tinakasikog kan kuan Ha? Kasta ka di? Sige nga ro, Tatang. Aging pakiakpay. Agsarita tayo to dito balay. Apaman ang makaawid ha. Sige nga ro, anak. Bye! Ay na, nagtairan to yung apo ko yun, Tatang. Wan, anak ko. Iso na lain ta pinanawan mo ti amana. Pinagtalikodan na mo't ida iti inana. Ha? Ang amsa na bale. Ado tayo mo't amang ipatag iti anak ni Merel. Saan ka di, Nathan? Uhun, Tatang. Tulungan tayo ni Merel. Takaasimat. Nakasingsing pa ti anak mo, Miller. Manipot si Mangpat. Ison ti kanayon amang ub-ub pa kan mangpatpaturog iti anak ni Meril. Siyempre kaslakabsat nan ni Merel. Iso napatagmatan ti ubing kan kuana. Masyan ngamin ni Nathan iti anak ni Merel. Tana istorya kan kuana pinagtalikudan ti amana ti ubing. Ay, naimbaglakit din tada kayo kininatan akadwak amang ipatag iti apo ko, Miller. O sino dagiti napatag kada kayo ka ni Merel. Napatagmatan kada kami iti anak ko, hani. Gapu tayo ayatan ka. Ay, ayatan ka mo't, Miller. Mala, intang ro dagdigusan. Tama nga numala daw tayo iti papananta. Tatang, jak sumbrang iti trabaho kita. Tao awerak ni baby. Sigurado ka? Uwan, Tatang. Nagpakada ako ni ti boss May. Nathan, ibagang man ti agpaiso. Gastao na yung aminti pa ng tulong mo ka ni Merel. Abay, adda ka di marin nagkinaawatan yung adwa. Ha? Ne, awan mo, Tatang. Nabayagan na nagsina kami. Ken linipat minday di arik namin iti tunggal maysa. Nasayat no kasta. Naalas kami nakita anak ko. Uray saan kayo magkabagyan ka ni Merel. Naalas akitaan no ginayat kayo. Tagasawa kami nga ron iti inanan. Uwan, Tatang. Amok akontra kayo iti dayta. Iso na bayagan alinipat mi dayta ka ni Merel. Agyaman ang nga ron anak ko. Rumor kami bit ka ni baby, nanang. Anya, papanan nyo. Adalamapan ko gatangan ng J Plaza. Ikuyo ko ni baby. Tapno makarelax mo't ni Merel. Ay, nasaanan. Di mon ikuyog ni Balong. Mabit kami lang, nanang. Agsubli kami adagos. Mangarkilak iti tricycle apagluganan mi. Saanan ko nakmat. Ala, yagmon ni baby. Di mo na ipartakan ti agpataray, manong. Kasaanak mo't ngagdardaras. Ah! Di ka gubertik! At namasama talugan! Ah! Apay akilat, padang-padang mo kada kami, anak ko. Apay. Miller, di ka unay at latingit. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo. Nasakit di papanawad ti anak ko, Janet. Jay anak ko, kasta unay ti panagsangit na ijay silat na. Ala, ingka kita ni Merel.
Sano kami ni ti anak ko? Tawan mo ito ni Nathan, nanang. Nasapa na ulila ti anak ko. Anyat kayat mo asawan, Meryl. Uwan, nanang. Tatang. Aklo na kung ti kinapudno. Ni Nathan ti ama ti anak ko. Anya? Inlimad mi ti amin ka na kayo. Tamo mi akontra kayo iti relasyon mi. Idi pimanaw kami. May sa lugar tinapanan mi. Kat intuloy mi ti relasyon mi aging ka nakabukal kami iti anak. Kat iso ni baby. Ipudno mi kumanti amin ka na kayo ngabkas jay matan tinapasama kan ko na. Anya? Tiya po ko kaya. Umay ka naman po. Pakawanan na kami. No linapdan may ti relasyon nyo. Iti na iti anak ko. Meryl. Maawatan da kayo, tatang. Iso adi kay madanagan. Saan kami ang nagimulay ti sakit tinakam kada kayo? Ang yaman na. Tanda to po ko. Kapangalaglag ipak. Iti na iti anak ko. Ang yaman na. Lolo, wala ni Mamik, karup-rupak kanon ni Daddy. Una, naitan na po. Karup-rupam lang na. Iso asik ti little Nathan ita. Ay, gwapo ka di Daddy? Wala, guwapo akasken ka po. Ang kakaingas kay nga rod. Agpada kayo agwapo. Ay, ay, nakpay gaya magdigos, Lolo. Masigi po. Diyos ko. Agyapanak na impay mo kada kami iti apo ko. Apakalaglagi pa iti day di anak ko. Ket di mo ko mabaybayan. Tarabayam iti sa dinuman apapanan na, apo. Biyag. Di tao. Asino dagiti kakadwa ni Arnold nga agin inumi Jarwarli tang anak ka o. Dagiti kakadwa na ang pulis, nanang. Kan apay kasla madandanagan kayo. Kasano? Kasla, saan ang mapagtalkan dagiti kakadwa ni Arnold? Anya? Naluto ka din, di pulutan me, litang, bakit? Itay pa ilang karurahin me. Dandanin, Arnold. Malutluton di pulutan nyo. Okay. Mabiit man lang. Payakas lang madandanagan ka. At akan di pa kadanagan. Kwa, nagdanagak lang amin itay nakangag kami kininanang iti kanal buong. Anya? Kanal buong lang, nagbutang kayo. Maragsakan lang amin dagiti kakadwag. So, nagpaputok na. Anya? Awan di rin ba nga pagtanaga, bakit? Awan di gyera mapasarap. Nag-aawitin na kita kakadwag, bakit? Saan ka di ngayon bagak ngagdigos ka? Madamdama akto ni Agdigos, Arnold. Agina na akbiit. Nagadong amin ti inaramid ko ang nagmalmalam. Anya? Nabarbartak ka. Maala, mapankan ijay silad kat maturok kan. Umay ka ba na? Anay ko! Di mo mas masangkitak yan ko, Arnold. Masaksakitan na. Saan ko manatanggan di ulang litang? Aramidam ti kayat kuno kayat mo na sayat ka, ha? Di na ko mapilitan iti kayat mo ang mapasama, Arnold. Napampanong ka. Saan lang tayo tatiramidat kan ka? No di mo ganti kayat ko. Nawatan. Ada ibat ko anat nga si daan nyo anak ko. Kapuros dagito'y anatang.
Iparabaw yulatan di talamisaan, nanang. Payakas laawan gaganay gayam, litang, ha? Anyat na pasamak iti pingping mo. Limitam mat. Ha? Awan day tinanang. Di yulatan ikaskaso. Anya asan nga ikaskaso? Naglitam day tapingping mo. Anyat na pasamak anak ko. Kwa, adalasan mi ang nagkinawatan kini Arnold idirabi nanang. Iso ang akabil na. Anya? Tiyawanan ba yung alalaki? Kabailan na kagayam akabilan? Nanang, Idarom mo ti asawa manak ka. Sana rumbang ti naramid na kin ka. Aglablabas day dya at tao. saan nanang? Mabutangak amang idaron kan kwa na. Anya kumangay ti pagbutngam. Idarom mo kit di ti asawa am tapno agnakam. Tiyan mo mata. Kadyak nanggang tagitim bagbagakan ka itay ni nanang mo. Litang. Arnold, Batasan tagdarom. Takas kay kanyak iti inam. Maramid ko ti kayat ko kada kayo itinam. Iti ka nito nga gipulong kayo iti barangay. Arnold, Tamtangan ang dayta. At iti kwarta, litang. Gumatang ka kadag iti masapsapul iti balay. nagadumot din a kwarta day tag-ig ka, Ma'am Arnold. At dayta ka manin ako naklitang. Di ka nagdamag. Awatam kit din ti kwarta tayo ka gumatang iti abastor ti balay. Arnold, Alamon! Nukayat mo, gumatang ka pa iti baro akawas mo. Mapangkag pa siya, Regimon. anya, Dinakman mulagatan na kasta. Ikakagyaman ta do ti kwartata. Santa mabisbisinan. Pasensyakan ka nagiting bagbagak edi namin sa ngal daw halitan. Awan intensyon ko saktan tirik na. Arnold, Lambing ko lang tayo jay. Kaslat di nakaman mo. Ay ayatan ka. Sana kadagas nga asawa. maturog tan. At alam ang tirabi, at apay kutim inton pikang. Sana pahinga ang tugla pa. Bakit? Ay nanagbanglo ti asawa kita. Maturog takit din, Arnold. Rabi iuna yan. Umay ka man kit di. Ay, sika talaga, Arnold. Ay ayatan ka bakit? Jak amok no niya ti sawag litang anak ko. Apay ka din, nanang. Adan samot kurkurang ti asawam. Ada bagbagtit na ti kayat ko asawan. Apay ka din, nanang. No daduma, natangsit. No daduma may, nasingpet. Kabarbaruman nga inisuman na kita'y limaba si Jabalay. Anya, Nagpakadapay kini kanyak ama pa nagtrabaho. Kaslawan dakas ngay naramid na ken ka. baybay anyo latan, nanang. Nagkidaw mo't iti pamakawan kanyak idirabi. Anya, Wan, nanang. Iso abaybay anyo latan. No anya timadmadlaw yu itakin ni Arnold. mas daawak lang amin anak ko. Saan amaaw-awatan ti ugali dya asawam? Umay dagiti kakadwak dito balay no madamdama bakit? Agluto ka iti naimas apulutanin mi ha? Wan, Arnold. Kain ay di kag suot iti nakiti nga shorts. Diyak kayat nga da sa balay ang makakita iti gurong mo. Anya, Agpalda ka iti nagayad. Agbado kay ti lawlaw. Tapnosan ang makita ti sukog ti pamagin. anya ka din day tangay bagbakam. Dahil sumiti babae dagiti kakadwak. Diyak kayat asi ka ti pagpantasyahan da. Arnold, Naglagi pang timbagak na Hala, nagluto ka iti pulutanan ni. Taumayan dagiti kakadwak, ha? at tuyin ti pulutanin nyo, Arnold. Agyaman ang bakat. Wala, nagsugli ka dago sa jiwa nagtipalay. Tara sir. Wan, Arnold. Apay ang pinapanaw mga dagos ti asawa. Inyawatan ko may ti inuman na nga arang ah. Saan nga gininom iti harap ti asawa, pare Dennis? Basta ka rin. Among pare, nagpintas ti asawa. Nagamot ti rupa na. Anya? Iba ka lang, nung nauma ka ni ti asawa, ta sublatag. Anyat kinunan. Sublatag ti asawa, no dimon kayat ko na. Awanan ka iti bain. Apay ang talo ka nga
Nagtimat! Apay at tinungkanak, Arnold. Anya ti basol ko. Saan ka di nga imbagakan ka at di ka agpasiksi iti sangwanan dagiti kakadwa ka pulis? Anya, diyak matinaramid dayta. Tinumpal ko mati kayat mong agbado ak itinagayad apalda. Kan nalawlaw a kamiseta. Anya ka din ti mapaspasama kan ka, Arnold. Ang selosak. Diyak kaya't apagpantasyan da ka ti sa bali. Arnold. Ay ayatan kalitang. Diyak kaya't ang maagaw na kati sa bali kanya. Itapelaki kita na Arnold, pare. Apay? Masakit tinagan mo kan ko na Rizaldo. Tsak magustuhan ti panagdanog na kanyak. Basta aya. At tanto aldo kanyak na tatao. Nawaya pa ita ng pagnapag na. Nukayat mo siya kung timang trabaho, pare. Anya? Pagurayak lang ang tinapinta sa gundaway, Rizaldo. Santay nga ita, ti pananglikidar ko kinkwana. Kasano ngayon umaulan na ka? At panunot ka na inbag, pare. Anya? Agpada kayo nga dati serbisyo. Nasiglat ni Arnold, pare. Sana ka mabutang kinkwana. Nuko naman nasiglat. Nasigsiglatak. Lamot tinapasama ka dyan lugar yung kabagay. Nagitipayan pulis tinagaapa. Ay, kabutbutang. Kabagais. Imbis na Arnold timang protektar ka nagiti tao iti lugar yaw. Isuda man ti pagbutbut nga nagiti tao. Tanmat ngamin a pulis kat dakas ti ugali da. Mairamraman lang dagiti nasaya ti aramid na a pulis. Sa bagay, husto ka kabagay. Adaw nagiti mapagtalkan a pulis. Ang madalat tama nagiti dakas ti aramid na. Pampanunutek ni Litang akaanak kabagais. Kanayon adangran ti asawa na. Anya? Mabutang mat nga rod nga agdarom ni Litang. Tamangan kanunudakas ti aramiden ken kwa na ti asawa na. Ha? Ay, alangan ng baybayan na kabkabilin na ti asawa na. Mati kabagay. Pagawanan nak. Nunadangran ka man ng litang. Nabigla lang. Iso ang aramid ko tikas jay. Arnold. Sana na maulit na jay bakit? Saan ka napasakitan? Adon adalas nga imbagam dayta kanya. Ngam ulitang matlat na. Isungarot nga kid-kid dawak man na niti pamakawan mo. Promise. Talaga saan na maulit na jay. Arnold. Awatim latan ti ugalit. Nunad tuma. Diyak malapdan ti baging ngagpungtot. Sa anak matadakas nga asawa kat. Arnold. Litang, ayayatan ka. Kaya't kang araw ko pinitinayrot. Mailiwak manan kan ka. Nyati planong, pare. Ibagang malagos kanya sa numalpas si parikot mo. Di ka kadiagganat, Rizaldo. Masapula planado ti amin. Amo tiburik dahil yung Arnold. Agagadaran ti ramay ko amang kalbit iti daytoy, pare. Relax. Dumteng tulad ta dahil ta panawin. Saan ay nga dati illegal nga aramid na dyan nga Arnold? At damat ta talaga. No kasta nga rod, at damot mawawat na nga uminto, nga aggapo ka dagiti sindikato. Sigurado rin ta, Rizaldo. Umay kakit di. Mapantaman na ginom. Kaya't ko tag-relax. O sige, mapantangan rodan, Boss Dinis. Nagaduman ng tibilbilangam a kwarta, Arnold. Nagkapunta kita a kwarta. Di ka nagdamag bakit? Di mo latan ikaskaso ti makit-kita. Basta awak lang amin. Takanayon nga ado ti kwartang. Gimatang kapayan iti baro ang motorsiklong. Ay, magidasar ka man iti pang malaman ta. Mabisina. Itay pa'y anak ka itasarak iti lamisaan. Si kalaangan ti maururay amangan. Alarot. Makantan. Itay ba ang mabisina? Awan ka di tinadlaw mo, anak ko. Apay ka dinanang, anya ko matimadlaw ko. Jay lugan ngay madayaw. Italaang amakitak day jay alugan. Itay pa'y ang nagparada iti saan unay nga adayaw. Ha? Ururaya ka rin mo, jay driver. Ngam, awan mo titawa rin mo. Kaslag palpaliew. Anya?
Sabalit ang parparik na kanyak litang. Nalabit ang nagpaliiw jay nakalugan iti kotse. Arnold, abi nga, palto-paltog ka iti angin. Maiparit day tangar aramidam. Inton kwan adda nang i-report kan ka iti pulis. Sino ko mati makayatur na mga report kanya? Mabutang da mga report kanya. Agawid tan Arnold, nabarbartag ka. Mabut-butang lakit din dagiti kaaruba kan kagapu iti aramidam. Ang bibiyang ko. Madiday tangar aramidam. Mabalin ka ang makaswan iti kastang aramidam. Tanag mo na yan. Awan ti makaitur na nga gipulong. Kabutang kita. Anya? Mabutbutang nga kabagis. At ang amin sa bali amadmadlaw ko. Anya na itamadmadlaw mo kabagay. Pasaray makakita ak iti tao asaan kumot nga am mo nga ang pagnapag na iti paraangan. Ha? Kasla, ada palpali iwan na dya tao. May lasin mo ka rin na dyan tao? Diyak may lasin launay tirupa na. Gaputan nakakalugong ken naka-face mask. Patyak kasabali a tao da ijay. Kabisadok amin a tao ija lugar may. Agan anad kayong arab kabagay. Ang mga no sabali ti panggap na dyan tao. Ang mga no kayat na tagtakaw. Wan kabagis. Kanayon kami nga agan anad kanilitang nga anak ko. Ay, nay, sana kung nagbayag, patuloy kaon. Ngala kabagay. Ang yaman na kitintid mo a prutas kan natag. Sakto ba ti umay mangitulod kan ka iti sidain nyo akarnay. Ipauragak niya may sa baboy ka. Ikan kayo mag iti libre asidain niya. Pasensya ka, no naladawa ka. O pa yan nagbayag ka na gawin. At nakadilalaki ma. Anya lalaki asasa mo, Arnold. Awan lalaki. Agpuno kalitan. Lalaki ti kinasinarak mo yung tsindanan niya. Saan ako no dayta, Arnold? Dahil ti tinandanam. Iti ka nito amaamuak nga dalalakim. Dagas ka kanya. At iti umuna bayan, Risando. Maalam to ti pakabuklan ti bayan. Inton may san analami sa bangkay na diyang Arnold. Awan ti parikot, Dinis. Naadal ko matin ti amin. No kasano ti parang likidar ko ni Arnold. Kaya't ko na dalos ti pananglikdar mo kan ko na. Di ka gimbati iti ebidensya. 100% anadalos ti trabaho ko, pare. Saan ang agdadamot kastoy, pare. Ti kalidad ti trabaho. Ngala, si kangaruran ti makamukin ko na. Agsinatan dito tama nga dapay makadlaw ka data. O sige, basta na ito ti may panamnamakin ka. Maamam tulatan, anaida sayon ni Arnold. O Arnold, kamusta? Kumusta ko naman niya? Uy, kumusta ka ko na? Uy, dumakdakkel ti tiyan mo. Siguro, adon tinaliksag mo ang kwarta, manipon ka na iti illegal na pagsusugaran niya. Diyak kaya ti tinorti sa ang Dennis. Aganad ka. Gapoy ti kasta pa nagsasaw. Saan saktagan ang Arnold? Sika, tirumban na akanad. Aniya. Amangan pa kiti, no dahil po yung ti maudya pa nagsarita, kan pa nagkita ta. Aniya. Asidiga ka ti balay dalit ang akanakak. Nagna ako na awan mo't maluga nakatricycle. Inay tuludan iti sidainda karne ti baboy. Ay, kartinak pa iti magna. Ha? May lasin ko na nakatakder iti abay ti nakaparada akot siya iti adayo apasay. Ano tirarami din na itaataw dito eh. Kasla dapat urayin na. Tumalang kiyaw. Nay, ala sumungan ang nakamotorsiklaw. Ha?
pinaltugan na tinakamotor sila. Dayay, pinasiwot ng tikotse na ngayon madayaw. Awanan ni Arnold na natayan ti asawa. Una yan dayto yan napasama. Kabagay, na'y matangak tinapasama. Anya, Diyak mo ting pagaraw. Adi kaya mo Arnold tirurayin na apaltukan. Amok tirupa dyan ang paltokin ko na. Anya. Talo alawas kalpasan tinapasama kita asawam na kumagaragaws ng tisuspect kat nakabalod da isan. Walang kakaduwa na matlaang ti mastermind. Day agnagan iti Dennis. Uray na di Arnold nga asawam. Karaman mo't lagayam ka nagiti illegal nga aramay. So matlagayam anagado ti bilbilangan day di Arnold a kwartana. Nagkapo mo lagayam iti dakas day jay a kwartana. Nagpulumot lang ti asawam lita. Kung saan na nagbalin na nasaya at nga asawa ka na. Kapag ta pinaspasaktan na ka. Adaw ti basol ti asawam. Nagbasol itilintag. Kang runan ti amin. Dakkel ti basol na iti Diyos. Biyang di tao. Hildaw, anak, inyagan kayo itinatangkin prutas. Ay na, nagado a prutas dito syudad. Makagata nga kiti prutas kan nateng ditoy. Ay, presko anateng dagito, yan ako. Ken awan spray na. Ngala, umunag kayon. Nagrugit pa'y magtabag asa ko nga imutyo. Nadalos na ito yan ako. Namansaan lang. Okay, nangan kayon. Naibostin na po, itanalpas kamin anangan. Agluto ako no sanay. Ay, uray sanay, kapi aklatan. Nakamukay nga ron. Agluto kayo ti dano mapagkapeyo, tanay. Adda ko ko ay. Lola, kumusta kayon ngay? Namiss kayon. Arakopan kayo man? Ay, naapo kaya. Kailiw kamutan. Ning karigata ti agbiyahe. Tapdo makita ka laing apaw. Agyaman nagtapin masyar kayo, Lola. Kanayon mo't ngamin abisi ni Daddy. Iso adi kami makapaspasyar di probinsya. Kaya't ko ti agawit ti Chay ngam awan kaduak. Di nakpalubusan ni Daddy no may saak ng biyahe. Alala, sana bale. Habang kabaulak pa iti agbiyahe, ikarigata. Tapno masarungkaran kayaw. Di kay pa nga ron agaw awid, Lola, ha? Agpasyar tayo inton awan klasik. Ay, wala taa, apaw. Sana bale, taad na nang ibilinak kadagiti dingwin ko ijabalay. Isuda pa ilaang ti makaamaw. Uray, makalawas ko dito'y balayaw ta. Kaya ko nga iliwan da kayaw, apaw. Miles, ayabang ni Lola mo, tang merienda tayon. Naluto kong ti merienda tayo. Ala, umay kayon, Lola. Agay ayaban ni Mami. Nagluto ngamin iti merienda tayo. Umay kayon. Apay, kano ti awid yun anang? Di kay pa agawid na ya. Saan pa'y anak ka? Iliwag pa iti apo ko. Anda klase ni Miles. Di na masangot ti Maki, niliw ka na kayo. Umadaling tik sa amin da. Masapol nga grebyo, tanay. Kaya ta bumaba ti grades na. Ay, kastaya. Ay, jak amaw nga eksamin da kayam. Uy, nagsamin da. Ipamay sana ti agrevyo. Sige nga raw. Agawid ak intun bigat. Masapa akton. Agpasentro a kita. Makisabay kayo. Tay tulod kayo di terminal ti bus. Narigat tilugan no bigat. Tane, weekend manan. May mayat no itan ti panagbiyahe yun. Sige nga rod. Mabiit laeng. Tagrubuatak nga raw da anak ka.
Unay kamutan, Hildo. Apay ngay pinagbiyahem ni nanang itay malam. Intun bigat ko man Jak manusam ti kinangdod na. Nagalas mo ti kasta pa nagsasaumon. Inamday jay ngam kasta ti bagbagam. Katakpay sumat. Nagangdod nga oray agdigos. Takasano, di nan sa ngamin tarimaanan ti agsabon. Ay sana nasaya ti kasta pa nagsasaum itinam. Amom siyak ti masaksaktan iti kasta nga ibagbagam. Di ka kadimasyan iti inam? Kat idi ubingak. Naasyan nga rod kanya kalaman. Ha? Imbatinak iti kabsat na. Kat simurot iti may kadwang asawa na. Pinanawan da. Lakay, tinapalabas kat napalabasan. Di mo sang kalagip. Di ka kumagpay dagal iti nasaam ang napalabas mo. Nagbabawyan mo't ni nanang ti amin, saan ka di? Wan, ngam ado arigat tinapasarak iti sidong ti ulitag ko anang ibatyan na kanya. Naparigat ak iti trabaho kan kabil. Tana ulpit ti kabsat na anang parakkel kanya. Nala, lipatan mo dagita. Tinapatag. Napagadal na kati ulitag mo nga orekas kasano. Kat addan na pinta sa trabaho mita. Wala ngam ado arigat ko iti kalabas. Sakbay anagunod ko ti arapap ko. Kat talaga akastaan. No anyaman tinagbasulan ti inamkan ka, pakawanam. Di ka kumagimula iti sakit tinakam. Kat di mo gurguraan ti inam. Basol day ta iti namarswa. May sa day ta ka nagitibilin ti Diyos. Honor your father. Aday ta ka manan mari. Kasabaan nak manin. Makaringreng kan. Hildo. Kala, maturong takit ni. Rabiin. Lagda po manan piling. Ijayag ka anak mo manan? Wag manong istaw. Napan ko man sinarungkaran, ida. Tanabayag, adida, nagawawid mo ngamin dito'y probinsya. Lapan ka manan nagdawat iti kwarta. Kanayudam samet ti mapandumawat iti kwarta ka ni Hildo. Isun sabay ngawan may itid na kanya kaun-unaam adaw-dawatan. Nay, ay saan ka ba guys? Diyak agdaw-dawat iti kwarta ni Hildo, ta mabainak. Rumanglaeng agbain ka piling. Dahil di basit ni Hildo, imbatim kanya. Siyak, tidimbak kalan na. No saan agapo kanya? Saan anak kaadal jay anak mau? No saan agapo kanya? Saan kumaanapintas ti panagbiag ni Hildo? Ba nagapagyamyamanakin ka, kabagays. Nga may hindi mo binaybayan ti anak ko. Wala! Isano mabalin? Di na kung unaan nga agdawat iti kwarta ka ni Hildo. Tanay, di na pa'y nasubadan ti ado arigrigat ko kenkwana. Ada ka umayak dumawat iti kwartam Hildo. Tanay, gumatang akmanan iti agas ka. Manumanan ti dawatin nyo aya angkal. Lay, mapilpilitan kan sabat amang tad iti kwarta kanya. Ipagam ano maditinakam mo? Laglagi pa ano saan agapo kanya. Saan ka anak kaadal? Mano, ikasapulan nyo akwarta angkal. Tukay lang dinabati akwarta. Apay ngay. Layuna ba? 5K ti kasapulak. Awan mat nga ro dangkal. Tsak pa ngamin nagswil daw. Malahala. Yung mo ti 2K. Ta sumarunod daw tayo 3K. Kanaw ti swil daw ta agsubliak tumanag. Inton umay alawas angkal. Itad mo sabat ngamin iji inam ti swil daw. Padaya na itultulong di inam kan ka. Agad anal ka. Kitawan may. Jak init kan ni nanang iti kwarta, angkel. Rumbeng laeng, taawan mo't inyam ambag na, agad adal ka. Dahil ka kumaati, panuluta Hildo. At danurnong ta, Hildo. Apay nurugyan tan tagi patakder iti balay tayo. Tapno saan tayo nga agab-abang. Nagdakkel ngamin ti abang tayo dito apartment. At dapay pangusarak iti ornong tabakit. Pag negosyo takit di pa, tapno umado. Anya, anya ngay ang negosyo. Agbay an selak iti second hand aluga. Anya, amo mayatag kita iti lukan.
Kaya't ko asawan, amom timang kilati si Tilugan no dadadaal na wan maawan? Amok matyag maneho. Wan, amom tagmaneho. Ngam di mo amo timang kilati si Tilugan. Kasanon no makatumpong kay ti dadadaal na. Saan? Negatibon tumot namin ti pampanunutan. Basta siya ti makaamo. Hello, Uncle. Hello, kanakan. Nakaawag ka ba? Kapay. Amangan nadamo yung ala ko alugan di talugar tayo. Ibagayo kanyak, tagatangan tayo. Sa tayo ito ilako mat iti sa balay. Ha? Ay katuan Basta nabingay ko Wen, Uncle. Basta tayo kondisyon alugan ti kita nyo. Bayat na ita negosyong kanakan. Sige, tanong adna amaw. Ibaga kadaguskan ka. Alang arod, Uncle. Pakaamuandak to. Ay mabitlaan. Nagsuldo kan. Umayak ni tata umay ko alaan. Tay kurang mo kanyak. Ha? Kwa. Na-delay ti sweldo mi, Uncle. Ag-text at tulatan. I-text ko no adan. Sige, bye. Napintas mo day tanagatang mo alugan lakan. Natawarak iti husto reta bakit? Ilako kiti nangingina. Kat adangarod pang ilakwam. Ado ti buyer. Basta may post iti social media. Naisagana kong tebado mamang opisina, Hildo. Ingkagdigusan Jak sumrek ita, Mari. Ha? Apay ngay? Alda pa panak. Isabat ko tila ko kalugan. Ada yung amin ti pagkapon na. Sayang dahi dyan o jak sabtan. Sapay sure buyer dahi dyan. Anya? Kat nagpakada kay di opisina yo? Ag-text tulatan no madamdama. Ibagak nga the emergency. Naimbag nga oras mo, anak ko. Ada awit ko ang prutas kenat natin. Pabigla-bigla mo tiyo mayo nanan. Anyat gagara yo ya. Awan pa'y kwartak. Ay, sana kwarta ti gagarak, anak ko. Umayak umilew. Ngala, sumrek kayon. Pagam na ikatan nyo na ito nakarugurugit sa sapatos yaw. Ay, uwain, anak ko. Kumusta kayong lola? Imbag man tayo may kayo. Kailiw kayo manan. Uwin uray siyak, apok. Kailiw kayo mutain. Isuhain ka gumaak manayin tinagbiyahe. Di kay paagaw-awid lola Tayin tayo agpasyar na awan klasik. Ado ti tarakan ni Lola medyo balay na. Di na mabali na panawan na gijay ti mapayag. Ha? Ay, uwan, apok. Agsubli ak tumanay numaminsan. O niya, agawid kayo merlaitan, anak. Tapno amok no ipalugan kayo ti taksi. Ay, uray masapa ak ton nubigat, anak ko. Irar mo itong araw doon tayo may sakot John, Miles. Ta maturog ni Lolam dito sa alas. Agkayda kami na ichisilid ko, daddy. Anya? Agsukat kayo itong araw na na. At pagsukatan niya, ngayon nalayaw. Naawan, pabuluda mo, Miles. Wan, daddy. Ingkamot kasarita ni nanang Isungaron nga imay tao may umiliw. Ngam di mo matkasarita. Ay nasikan, no kayat mo. Busy ak nagbirbirok iti customer dito cellphone ko. Manipod ng negosyo ka. Day talatan cellphone tayan ti atensyon mo, Hildo. Kat talaga akasta ta negosyo nga ron. Di ka pa yan sumsumrak iti trabaho. Adun tilangan mo. Jak sumragan, ag-resign akon. Tay pamaysak ti panagbayan sell ko itilugan. Dakdakkel ti kita dita. Anya? Sayang di trabaho, Nagrigat tagsapul iti trabaho itan. Sana bale, tamay mayat ti kita iti negosyo. Kas makita mo, nag-triple turn nung ta. Rumarta man na masapa inton bigat. Taad na mapan ko alaan na lugan. Gatangik da dyan, tay lakok manan itinangin nina. Agbiyahe ak ita, Jenny. Mapanak ijayan da insan mo ahil daw. Ala, tatang. Anya man ti aramidan nyo, Giant.
Inkay man agdawat iti kwartan. Ay di kay lagbain. Ket no awan ited na, pilitek aya. Di kay lagbabay na mapanagdawdawat iti kwarta. Apay no sa nagapukan niya, nakaadal aya ni Hildaw. Tatang, at adumutla at irigat na ng paadal iti bagbagi na ang imda kayo. Agulimag ka, no awan mayat ngay bagam dyan eh. Mala, mapanakaw. Tanay, ang mga noon na anak manan niya antay mamapanagdawat iti kwarta iti kasinsilmaw. Lay, anda kamat kayam dito'y kabagays. Ay, awan nga rudan naunaan na kaw. Ha? Naunaan nga. Adi mawat iti kwarta ni Hildo Manaw, tinted na ken ka. Ay na, sana day tatigagarak titoy. Umayak la umililiw kadakwada. Ay, ada kayo manangkal. Ay, wala. Ta, naibos man ti kwarta kaon ka anakan. No kaya tiyo, sumurot kayo kanya, tada pa panantayaw. At mapantay kita nalugan. No may lakok na dyan, ikan kayo ito itibingay yung. Basta ko yung ganda. La, ay kawan Jak sumsumra ka iti trabaho. Iso, di kayon mangnamnamay ti maswildok ijayang kal. May mayat kita kiti panagbabay ansel ko iti lugan. Ha? Kasta aya? Malangaron, kuyugan ka kaanakan. Naglakamat ti panang tinday tinay ti alukan ng Hildaw. Kat napintas ba? Bueno, ruwan alaan, tinapintas. Napintas sa amin ang kal. Amoy matan ti kinalain kong agtawar. Tinawarak iti hosto. Okay. Agawid ta nga roday. Ewan na. Ala, yawid tayong tilugan na ginatang ko. Numalakok itinangin na ito. Ay sos, tsamba ang kal. Aniyamot na itidalan dito ay. Permi asang at itay. Sa ita, permi man na pasalaw. Huwag nga ro ka. Ay sos, awan piniluto yung lugan ang kal. Apa yan? Ay sos, ang kal, may itong partayon. Sapay ko mata makala sa titipagkat na tatang kan insan Hildo. Yan nga ro, Jenny. Agkararag tayo. Asapay lang kumatay spalan ni Apo dang agpadpada. Hildo? Ay napo, agyaman anak, tanakapuot kan Hildo anak ko. Ha? Ayan ko. Kan, apa yan nagsiplat? Awan silaw. Rabi ka di. Ay, anak ko, haya. Lading ito nga iba ka. Agam, saan ka na makakita, anak ko? Kanya. Apay. Naapektaran na giti matam. Gapo iti pan nakaidong partilogan ngayon manehom. Kanya. Apay ngay. Tsaka yung bali na bulsak. Tagainap ko malang na ito eh. Kin. Apay, tsak may karaw ti may sagaimak. Anak ko, awanan ti may sagaimam. Naipit ka nung amin itilugan. Saan? Tsak kaya tayo tiya mapaspasamag. Sana mapalintigas to eh. Anak ko, aya. Tatang, agsimpa kayo, tapakanin kayo. Suwan kayo, tatang. Apay nga ko tinagpampanaga kanak ko. Ay, nagarasan tiksura ti ropa. Urayin tatang. Tinapatag na ispal kayon. Ang babawi ang asimorot ka ni Hildaw. Alam na ladawan sa amin. Doon tsak ko man na pa ni Jibalayda. Saan ko man na pasamak ni Kastigan niyak. Kapoy ti kinarupat kwarsak. Ni pasuba ka. Gusto. Ala, nasaya at mat
Tan na amiris dayta. Agpaimbag kayo, tatang. Mari, di na ko may suksukat iti sa bali. Di na kasinsinaan. Nore, kastuyan tinagpampanagak. Jak maaramid dagita nga ibagbagam lakay. Isu na lang tamasapol amang gadak. Tani, saan kan ang makatrabaho? Isu asyak timanggad. Pasensya kan, Mari. Jak nagayatan ti kasti anak banagak. Wan, amok dayta. Basta timakunag, kat palubusan na kagtrabaho. Tapno da pagbiag tayo. Alawanan, basta di naksinsinaan pangasim. Ang mga lumaumakan kanyak kat sumapol kan iti pangisukatam kanyak. Jak maaramid dayta ko nakmat. Isu apang nga asim. Di na kumamat pagpanunutan iti dakas. Nanang, da kayon ti pangital ka ni Hildo tani. No jak aggunay, awan pagbiag mi. Awan pagadal ni Miles nga apo ko yo. Anyat kat mo asawain palasang ko. Aga brodak nanang, kat asikasuan nyo pa'y laang ni Hildo. Pasensya kayo awang mo't sa bali apang italkakan ko Uray yawid nyo pa'y langi di probinsya ni Hildo. Kan ag-transfer ijayan ni Miles. Ta ijayan nga ag-eskwela. Ay, alawan anak ko. Awan problema dita. Ay, anusam nga ron ti manggid balasang ko. Pasensyakan. Kasjay mutin tinagbanagan ti anak ko. Sana'y na makatrabaho. So, kapilitan asikan ti manggid. Nanang, ayan niyo. Nanang, Ay, anak ko. Matapatin utok iti kusina. Apay, ada ka sa pulam. Nanang, umasidig kayo man tarakupan kayo. Nanang, Ay, anak ko. pakawanan na ko mananang. Dakil tinagpasulak ka na kayo. Ay, hawad baso mo kanyak, anak ko. At nanang, kinadurman kayo ti kalabas. Hindi sa anak payakas to'y. Kasalasaan nga ina ti pangibilbilangak ka na kayo. Itala ama amiris ko.